Mwanyagetinge na ndi kuba kwa nimbu ya mwere. Karibu ese kipindi kiri gitu tubwate kiri togenderete kiobo semeo. Litukolia rero inacha elinto kwane lingane limo na endelire lingenjo. Litukerimo ekana nare gukina na bwate omosani olenke omomunyoki. Mosani oyo anchite komunyoka sana. Litukerimo agachaga ntebi nyakenyanya ntubwate G-Sport. Naende G-Sport yechi ama munyoka ya toko chikokora rero naro ama munyoko toko chikokora tuchere finals. Agante bitogende ondigereri bunhanko munyoka. Karunyomba kagenda nere buya tukaenda mpaka geti. Oika geti kuligereria abantu bali baguchikomnyoka nere nka 10 nka moboli. Nocho nyare komunyoka naba muraba nandoche babwate chinkuruga. Agante bigente getangani mbwate. Nimbwato kwegena una ninche nkobua. Kene mbabwate chinkuru lakini imeyane ni mate ninche nkobua. Nka 10. Katigare ndigere naki ago chikobua. Akaswageti, kera baswageti kumbo soko munyoka kero monto nabwate line yaye akomunyokera. Bakabankwa kero montaka bekwe ese line yaye. Bagatebi kubuna ondeta basako swa line ya monto. Okomnyogoka mpaka gwakora line yao. Mumuroyo bakaswageti kamurigerere bunachaka efirimbi egakwa bakasoko munyoka ekene bakamunyoka bale ko munyoka ciraundi 12 bakamunyoka egento kiabete kiakone ntebe omumuroyo ekaramunyoka na batanga ine lakini lyago chokora eraundi yo moerio tigambatebi omugusyomi ntegento kia moberete egesana kiae kigachwereka umatekereke sana kiachwerekire inkigego chakiaba mobero ko baisiko keregento kiaba isiko nkaigwa abantu bakoseka nkaigwa abantu bakokura esa uri alengo mosani one nkatuba maiso nkarengereri ekene pi na chakole no bosoku obo inchenga tamange bisaka tikati y'abantu tinyara korora egento gyoka na igwete abantu bakokwana bakamurangeri reta lyae kemboi mpaka gakora ekera akora nka 10 nkaigubuna okorire nkaigora maiso ndole gusenekene bagoteba ekene kana chite kurigereri nkanyora na bali gitirianda igubunale nkanyora ekene okorire nkababoli nambere ngaba bakantebi nero utangana kamanya kweboliga inkigo sekiagera omumuroli omunyoka eyanga yae ekorete ki echweregete ekambetere lingaruga tikati y'abantu ngagenda mpaka sare ngachinka moboli nkikiagera omunyoka atakumeti una yanga yachwereka agantebi amachibu atatu agantebi inche buna ndege inabwate determination nabwate buna lazima nkole na ende ntangane nka 10 egento kende gya kabere enamunyoka kimate na resi yende na ndete yongo chikomunyoka eyenere resi yokambwate katigara na ende kinkumeti egento kende kiagera na munyoka style yeyu chianga cyane cyachwereka na tigara bosa lakini keri bantu bakorora no kikero omuntu akorete ki abwate eki kiagera tinche tikotwara bosoku narenge na lazima nkole esa uri timpwati nkakiyende na ndengo chokora gento buneki nkachikoligereri nkarura nekene gekango moyo nkaruaroro kinkumeti nkamanye genteke moiga enseye tigatororo obogima buna chimbero kero omuntu nabwate obogima nobogima obo tigatobo value tigatoborora koba obogento kiengenjo na ndo sobogima obo tigatotware determination ntobasa koligereri abantu ekera onyendi yaligere nabamuraba bagochikomnyoka nere nabakong utangakwo moyo atige gochikomnyoka lakini akamanya buna nabwate elengo nande nabwate sababu yokomnyoka na kutangana iyo kagera akamnyoka gatangana nae nimanyete buna muntu nare utaramanya inki abwenda okoroso bogimo onyole kole buno muntu buno oyu ayobogima bwao bwasirire egento kende omumuro yantebete na nonye yanga yachwereka
abantu mbabwate ebinto buna biri barora asomo beroye ekindi ngigegansomi keke inkamanya buna enseye esekene abantu mbabwate emechande emengi otatiga mbali korora mechande eri yabo boka ebanarete kurigereri emechando y'abantu bandi igo isekoba aye n'omuntu kurigeria emechando y'abantu bandi manyayiga ngosokore osekoba aye n'omuntu oregari gosekerera abantu bandi ngowore rengereri ebinto byao okokora omuroyo onyendirie abeke ebirengeri byaye naki abantu bakumokwana arenge abeke ebirengeri byaye obosoku ochoso obosoku ekene Peter ale gukora resiye nimaete empare obogima bwabeirire obokong'u chinsa chinda n'omwana w'omosubati ogaike esukuru kwanyorire oborito nabenge empio eye ominyoke egesena kiao gichwereke nare kogosaba kingogotebiga chinsa chinde obogima mbori gocha bwaba straight bogima mbori koba bunorengerereti nabo ebinto bigoika katigati bikobere bunotarengerereti twara determination ligereri motu aye ligereri motu tiganya ngorige chinsemo nimaete abaibori mbare dinde mo university uchia sabana baino abana babaino bachenchiri basore konywa mariogo yogotindi basore kobarama basore kobamunyoki manya obogima mbori straight bogima mbori buna toboroche ebinto nebinge biratonyore twetere nare aye kwanywomete karenge nenywomo yao ngochiere koba straight kamanya buna limwa chagete obwanchani nabo gochikoba igo manya obogima obo tarigo nochoke ese ebinto bitari okobera boronge kera goikira ase buna abu nare kogotebiga aye ori goikira ese egento buna ekio tobasa gokwa moyo ligereri motu egento gwatagete ayo omwana ori bwa esukuru ligereri motu buna elenko yao nereri ligereri motu omanyene egori yao nereri focus on that goal ligereri kabisa obwati egento keri gwatagete munyoka ereni yao tiga komunyoka chiraini chiabande tiga korengeri naki abantu bagocha kogoteba esauri yaki abantu mbakwana mange esauri yobogima bwao onyore tori gochikwemanya omanye buna egesena kiao giachwerekire osieka amaisona origereri motwe ngochiore kogo nare kogosaba aye buno mogusio minto ogwetera amatemu anonsi osobogima obo manya buna amatemu ayu nabange yangeri achweregete manya buna nobwate destination yao manya buna obogima bwao naye bweko bobwate munyoke enchera yao rende enchera yao anchakeri ogokora erinde onyare gokora kera tobwati naende itukorinde lyogocha gokora ebintu ebi imbono naende ndero mbuya mono mwenye gitinge Moses niwe sori ogontegerera inche nafande Nyakenyanya kurugusi Nation TV buna nateba nare ko basabaiga buna togendete ne bipindi ebito ni maite nambigente ko basemia oso gwancha kwao nkommentari insali like share nali muranyare gokera intubuna gusi TV tokine mbuya mono.